Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян республика Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа сывпуллашрӗ. Ӑна Калинин урамӗнче ҫӗкленекен Сергий Радонежский чиркӗвӗ ҫумӗнче пытарчӗҫ. Инфаркт е инсульт тӳссе ирттернисене чӗрене операци тутарнисене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку программа кӑҫалтан ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫимӗкре ҫынсене пуҫтарӑнма парас мар тӗллевпе Шупашкарта кӗҫнерникунтанпа масар патне пымалли ҫулсене хупӗҫ. Районсенче мобильлӗ ушкӑнсем ҫӳрӗҫ. Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавана ҫӗр ҫинчи юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн вӑл виҫӗмкун ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вилсе кайнӑ. Митрополитпа Шупашкарти Таса Татьяна чиркӗвӗнче сывпуллашрӗҫ. Наци телекуравӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополийӗн ертӳҫи Варнава Владимир Кедров Рязань тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ те, аслашшӗ те, ытти ҫывӑх тӑванӗсем те Турӑ ӗҫне парӑннӑ ҫынсем пулнӑ, чиркӳре тӑрӑшнӑ. Шупашкара киличчен Варнава 15 ҫул ытла Сергий Троица лаврӗнче пулнӑ. 1976 ҫултанпа Чӑваш Енре. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта 44 ҫулта республикӑра ҫӗршер чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ. Юхӑнса кайнӑ ҫичӗ мӑнастире чун кӗртнӗ. Шупашкарта православи тӗнне вӗрентекен шкул уҫнӑ. Ҫак тапхӑрта Библи кӗнекисене пӗтӗмпех чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӳлти патшалӑхӑн хуҫи патне 89 ҫулта кайрӗ Варнава митрополит. Халӗ вӑл ҫӗршыври чи аслӑ архиерейсенчен пӗриччӗ. Турӑ вӗрентнине халӑх патне ҫитерес тесе ырми-канми тӑрӑшатчӗ. Ҫакна Мускав тата Пӗтӗм Раҫҫей патриархӗ Кирилл та хӑй хурланни ҫинчен пӗлтерсе уйрӑммӑн палӑртнӑ. Митрополитпа сывпуллашнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Варнавӑна тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакансем хисепленине, юратнине каларӗ. Вӑл тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентетчӗ, аслисене те, ҫамрӑксене те. Пурин валли те тивӗҫлӗ сӑмах тупма пӗлетчӗ, яланах канаш паратчӗ. Чиркӗве ҫӳрекенсен чунне лӑпкӑлӑх кӳретчӗ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех ҫаплаччӗ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров Раҫҫейӗн Федераци Канашӗ те чунтан хурланнине пӗлтерчӗ. Митрополитӑмӑр паянччен упрама тӑрӑшнӑ тӑнӑҫлӑха, Турра, ҫынсене юратнине, ҫак хаклӑран та хаклӑ туйӑмсене пирӗн пурин те типтерлӗн сыхламалла, малалла тӑсмалла. Варнава тӗслӗхӗпе тӗрӗс те ҫирӗп кӑмӑллӑ пулмалла. Николай Федоров унӑн ӗҫӗсем Турра та, ҫынсене те юрӑхлӑ иккенни пирки иккӗленмелли те ҫук терӗ. 20 ҫула яхӑн пӗрле тӑрӑшса тунӑ чи сумлӑ ӗҫсенчен пӗри – чиркӳ ҫулӗ. Вӑл Шупашкарӑн икӗ пайне ҫыхӑнтаракан кӗпер кӑна мар, ҫынсене чунлӑх, тасалӑх, ӗненӳ пиллекен аслӑ ҫул. Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑйне Варнава митрополит тепӗр чухне ҫирӗп сӑмах каласа вӗрентнине аса илет. Ҫав вӑхӑтрах ырӑлӑхӗ вара унӑн иксӗлмиччӗ, тет. Халӑхра чунлӑх, этем чунӗнче вара килӗшӳ те тӑнӑҫлӑх пултӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ Варнава митрополит. Вӑл ҫывӑх ҫынсене кӑна мар, пурне те юратма вӗрентетчӗ. Вара ыттисем те сире ырӑпа кӑна асӑнӗҫ, юратса пурӑнӗҫ тетчӗ. Чиркӳ патшалӑх тытӑмне кӗмест паллах. Анчах ӗненӳ вӑл этем ӑсӗн, унӑн чунӗн чаракӗ те, ырӑ ӗҫсем тума хевте паракан хӑват та. Ҫакна пӗлсе, шанса пурӑнма пиллетчӗ Варнава. Патшалӑх та хакланӑ ку ӗҫе. Варнава митрополита Раҫҫей тата Чӑваш Ен орден медалӗпе чысланӑ. Шупашкарти чиркӳ ҫулне тӑвас ӗҫе пысӑк витӗм кӳнӗшӗн Раҫҫей патшалӑх премийӗ те панӑ ӑна. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ медале чи малтан илме тивӗҫнӗ ҫынсенчен пӗри. Чӑваш Ен тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни. Сывпуллашу Светтуй Татьяна чиркӗвӗнче иртрӗ. Ӑна та митрополит пилӗпе тунӑ. Варнава ӳтне Шупашкарта Радонежри Сергий ячӗпе ҫӗклекен чиркӳ ҫывӑхӗнче пытарчӗҫ. Тем пекех ӗмӗтленетчӗ вӑл ҫак Турӑ ҫурчӗ уҫӑлнине курма. Митрополитӑмӑр ӑна ҫӗр ҫинчен кураймарӗ, ҫӳлти патшалӑхран курса савӑнӗ-ха. Митрополитпа сывпуллашнӑ май ҫынсем ҫӗнӗ чиркӗве хӑвӑртрах туса пӗтерме пулӑшма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Паян Чӑваш Енре 87 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Чирлисен йышӗ 3148 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 1369-ӑн. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 14 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫимӗкре масарсене кӗртмеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӗҫнерникунтанпа масар патне пымалли ҫулсене те хупма палӑртнӑ. Ҫак ҫирӗп йӗркене кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ ҫав-ҫавах пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫимӗкре пурте тенӗ пекех масар ҫине васкаҫҫӗ, вилнӗ тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсене асӑнаҫҫӗ. Хамӑрӑн йӑх-несӗле асра тытасси – пирӗн, чӗррисен, сӑваплӑ тивӗҫӗ. Ҫав хушӑра, паллах, вӗсен вил тӑприсене пӑхса, тасатса тӑрасси те. Анчах кӑҫал ку ӗҫсене каярах куҫарма тивӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн масарсем халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсен шутне кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа чире сарӑлма парас мар тесе масарсене хупма йышӑннӑ. Йӗркене пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Унта полици тата вырӑнти влаҫ тытӑмӗн ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Шупашкарта кӗҫнерникунтан масара пымалли ҫулсене те хупаҫҫӗ. Ҫул ҫинче постсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх йӗркине тимлекенсем кашни тимӗр ута чарӗҫ. Районсенчи мобильлӗ ушкӑнсем малашне масарсене те тӗрӗслӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Раҫҫей Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа тӗл пулчӗ. Олег Алексеевич республикӑн пӗрремӗш президентне Николай Васильевича парламентӑн ҫӳлти палатине малалла та Чӑваш Ен аталанӑвӗпе паллаштарса тӑма ыйтрӗ. Тӑван чӗлхесен аталанӑвӗн фондне ертсе пыни уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федераци Канашӗн Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров шаннӑшӑн, малашне те пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл тунӑшӑн тав туса республика пуласлӑхӗшӗн пӗрле ӗҫлессине каларӗ. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗпе вилекенсен йышӗ пысӑк пулнине шута илсе кӑҫалтан ҫак амакпа аптракансене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кам усӑ курма пултарать-ха ку ҫӑмӑллӑхпа? Тата мӗнле майпа илме пулӗ кирлӗ им-ҫама? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем хальхи вӑхӑтра тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсене пула ҫулленех пиншер ҫын пурнӑҫӗ татӑлать. Уйрӑмах йывӑрри – миокард инфаркчӗ. Федераци программи пулӑшнипе Чӑваш Енре инфаркт тӳссе ирттернӗ 4000 ытла ҫын инсульт хыҫҫӑнхи 6000 пациент тӳлевсӗр эмел илме пултарать. Ҫавӑн пекех чӗре ҫинче операци тӳссе ирттерекенсем ҫӑмӑллӑха тивӗҫеҫҫӗ. Ҫапла чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли программӑпа килӗшӳллӗн ҫулталӑка яхӑн патшалӑх шучӗпе эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсене. Унччен вара стационарта сипленекенсене ҫеҫ кунашкал пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине шута илсе вара тухтӑрсем эмеле килех ҫитерсе парӗҫ. Фаина Ермолаева ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма ӗлкӗрнисен йышӗнче. Больницӑра выртса тухнӑ хыҫҫӑн тухтӑр патне килтӗм. Тухтӑр лекарствӑсем ҫырса пачӗ. Эмелӗсене киле илсе килсе пачӗҫ. Медсестра кашни уйӑхра эмелӗсене киле илсе пырса халь те ниҫта та тухмастӑп, аптекӑсем тӑрӑх ҫӳреместӗп. Питӗ пире лайӑх кун пек, ҫӑмӑл. Урама тухса ҫӳремелле мар коронавирус вӑхӑтӗнче. Эмелсене кунта 23 препарат кӗрет, федераци бюджетӗнчен уйӑракан субсиди шучӗпе туянаҫҫӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем пурте республикӑри аптекӑсенче пур. Ҫавӑнпа та пациентсене эмелсемпе тивӗҫтерес ӗҫре кӑлтӑксем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Республикӑри мӗнпур шкулта халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне сӑрласа ҫӗнетеҫҫӗ, теприсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта ӑс пухакансем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хӑтлӑ спортзаллӑ пулӗҫ. Уйрӑмах самбо мелӗпе кӗрешекенсемшӗн пысӑк парне пулӗ ҫакӑ. Самбо – ҫӗршывра, ҫав шутра пирӗн регионта аталанакан спорт тӗсӗ. Шупашкар хулинчи вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта самбо секцийӗ чылайранпа ӗҫлет. Икӗ профильлӗ класс кунта. Пӗтӗмӗшле 150 ача ҫак спорт тӗсне суйласа илнӗ. Миҫе пултаруллӑ самбист ҫак шкултан тухса тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫмен пулӗ. Шел те, шкулта аталанма майсем ҫителӗксӗр. Спортсменсем пултарулӑхне аталантарма маунтинбайк центрне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вара лару-тӑру улшӑнӗ. Шкулти спортзала юсама пуҫланӑ. Кунта самбо секцийӗсем иртӗҫ. Строительсем демонтаж ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Ҫитес вӑхӑтра электроэнерги пралукӗсене, вентиляци тытӑмне ҫӗнетӗҫ, ӑшӑ килекен ҫӗнӗ радиаторсем те пулӗҫ. Пур ҫӗрте те илем кӳртӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасен хывӑнса тӑхӑнмалли ятарлӑ пӳлӗм те пулӗ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме 3 миллион та 400 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Объектри ӗҫсене шкулсенче самбо спорт тӗсӗ федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене строительство организацийӗ ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртать. Ҫӗнӗ спортзал ачасене спортпа туслашма хушма майсем парнелӗ. Пӗри хӗвел вӑй-хӑватне усӑ курма, тепри этемӗн нерв тытӑмне сыватма пулӑшмалла. Кванториум технопаркри проектсем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнсе илнӗ пӗр миллион тенке ҫамрӑк инженерсем проект аталанӑвне хывма шутлаҫҫӗ. Для начала следует доделать наше устройство, а после находить связи, общение, которые и сейчас все находятся, чтобы продвигать наш проект. Влад Александров Квантариада ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри. Хӑйӗн юлташӗсемпе вӑл «Ӑслӑ энергетика» уйрӑмра палӑрнӑ. Проект энергоресурспа перекетлӗн усӑ курма пулӑшать. Вӗсем шутласа кӑларнӑ хатӗр энергие 20 процент таран чакарма май парать. Хӗвелтен, ҫилтен, водородран илнӗ хӑватпа нумай хваттерлӗ ҫуртсене те, ялти пӳртсене те ҫутӑпа тивӗҫтерме пулать-мӗн. Чи пахи вара – ку меслет ҫут ҫанталӑка та, ҫынсене те сиен кӳмест. Влад евӗр ҫивӗч тӑнлӑ ӑстасем технопаркра татах та пур. Вӗсенчен пӗри – Савва Марьин. Вӑл шутласа кӑларнӑ хатӗр тӗп нерв тытӑмӗ чирленӗ хыҫҫӑн ӑна сыватма пулӑшӗ. Пит-куҫ шӑнӑрӗсем выляма пӑрахсан е сисӗм-туйӑм чаксан ҫӗнӗ хатӗр ҫынна вӑй кӗртмелле. Чӑваш Енри ҫамрӑк инженерсем хӑйсен пӗлӗвне анлӑлатса, ӑсталӑхне туптасах тӑраҫҫӗ. Малалли пурнӑҫа та ачасем ҫак профессипе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ. Ҫӗнтерӳшӗн тивӗҫнӗ нухрата вара услам ӗҫӗ пуҫлама та хывас теҫҫӗ ҫамрӑк инженерсем. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӑпӑр. Анчах та уява кӑшт каярах утӑ тата ҫурла уйӑхӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Республика кунӗн хӑш-пӗр самантне культура министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑхӗн «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль ҫӗршывӑн культура пурнӑҫӗнче паллӑ вырӑн йышӑнать. 20 ытла ҫул пыраканскере кӑҫал онлайн мелӗпе ирттерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне онлайн мелӗпе «Мӑнаҫлан Чӑваш Ен» юрӑ марафонӗ, «100 000 юрӑ ҫӗршывӗнче» концертсем, «Чӑваш Ен пирки юрлатпӑр» флешмоб тата ытти те иртӗ. Нарспи мюзикла вара уҫӑ тӳпе айӗнче кӑтартасшӑн. Салам сӑмахӗсене ҫӗршывӑн чылай кӗтесӗсенче пурӑнакансем вӗҫертме пуҫланӑ та. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ тӗп мероприятисем ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче хула кунӗнче юсаса ҫӗнетнӗ Хӗрлӗ тӳремре иртӗҫ. Вӑл театрализациленӗ мероприятие Чӑваш Республикине халалланӑ программа. Вӑл программӑра эпир Чӑваш Республикине туни историйӗ пирки тепӗр хут кӑтартатпӑр. Театрализациленӗ пирӗн актерсем, пирӗн чи пысӑк коллективсем, солистсем пурте унта тухаҫҫӗ. Эпир программа хатӗрлесе ӑна кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫсӑр хула чи пысӑк урамӗсенче Ленин тата Маркс проспекчӗсенче районсем килсе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Унта сценӑсем пулӗҫ, унта вӗсем хӑйсен юрри-ташшине кӑтартӗҫ, хӑйсен апат-ҫимӗҫне кӑтартса пире пурне те кӗтсе илӗҫ. Уяв республикӑри районсене те ҫитӗ. Халӗ 100 ҫулхи юбилейпе ҫыхӑннӑ онлайн-марафон пырать. Вӑл муниципалитетран муниципалитета куҫса унти паллӑ ҫынсемпе, пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллаштарать. Ҫӗртме уйӑхӗнче марафона Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Шупашкарпа танах ку район та юбилейлӗ пулӑмсен лапамӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен ман чӗрере. Республикӑра пурӑнакансем юрӑ-кӗвӗ, ал ӗҫ тата сӑвӑ урлӑ тӑван ене мухтаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене вӗсем республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ онлайн-конкурса ярса панӑ. Ҫӗр иртӗ, кун иртӗ, ҫулсем иртӗҫ, начарри те лайӑххи те хыҫа юлӗҫ. Ҫутҫанталӑк пахалӑх культури анчах ӗмӗрлӗхе. Савнӑ тӑван ен, ҫут ҫанталӑк, юнашар пурӑнакан ҫынсем ҫинчен тӗплӗн пӗлес килет. Конкурсӑн тӗп тӗллевне унта хутшӑнакансем хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртаҫҫӗ. Ҫемье, тӑван халӑх историне пӗлсен, йӑла-йӗркене хисеплесен ҫеҫ пирӗн малашлӑх пур. Тупӑшӑва Вӗрентӳ министерстви пенсионерсен пӗрлешӗвӗпе, общество палатипе тата ашшӗ-амӑшӗн канашӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑран вӗсемпе пурте паллашма пултарнӑ. Куракансемех хӑйсен сасӑлавӗпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Ҫак кунсенче ҫемьесем килӗсенче лараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри кичемленсе ларнӑ вӑхӑтра теприсем хӑйсен пултарулӑхне аталантарса ҫак тата ытти конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, тупӑшу интернет уҫлӑхӗнче иртнӗрен унта ытти регионта пурӑнакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сургутри Якимовсем ҫапла тунӑ та. Вернулись братья домой, мама у них спрашивает. Сынки, не вы ли развеяли по полю зерно этого мальчика? Старший сын отвечает. Что ты, мам, зачем я буду позорить себя такими пустяками? Чирковсем акӑ ҫил ачисем юмах тӑрӑх спектакль лартнӑ. Пуканесене те хӑйсемех ӑсталанӑ. Ҫак ӗҫпе вӗсем театр пултарулӑхӗ номинацире палӑрнӑ. Конкурса хутшӑнакансем вара хӑйсен ҫемйин тата республикӑн историне халӗ ытларах пӗлеҫҫӗ. Малалла сире ҫӗртме уйӑхӗнче вӑя кӗрекен саккунсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсемпе «Гарант» компани паллаштарать. Кӗҫех Раҫҫейре банк роумингӗ текен пӗлтерӗш ҫухалать. Кунта пӗр банкпах усӑ куракан, анчах тӗрлӗ регионти счет ҫине укҫа куҫарнӑ чухне тытса юлакан комисси пирки сӑмах пырать. Укҫа-тенке куҫараканпа илекен тӗрлӗ тӑрӑхра пулни малашне комисси виҫине витӗм кӳмелле мар. Ку саккуна пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче йышӑннӑ. Ҫӗнӗ йӗрке ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен вӑя кӗрет. Ҫӗршывӑн пур территорийӗнче те укҫа-тенкӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсем тарифсене шайлаштарса ҫитерччӗр тесе вӗсене ҫур ҫул вӑхӑт панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен иҫӗм ҫырли ҫитӗнтерекенсем тата унран тутлӑ эрех тӑвакансем тӗлӗшпе те саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫырла эрехӗн савӑчӗ ҫинче «Раҫҫей эрехӗ» тесе ҫырнӑ хут пулмалла. Ку вӑл шӗвеке хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнине кӑна мар, ӑна Раҫҫейре ҫитӗнтернӗ иҫӗмрен хатӗрленине те ҫирӗплетет. На этикетке также Этикетка ҫинче иҫӗм ҫырлин сортне, эрехе ӑҫта кӑларнине, хӑш ҫулхи тухӑҫран тунине кӑтартмалла. 22 градусран йӑвашрах эрехе йӳҫтернӗ чухне иҫӗмпе пӗрле урӑх улма-ҫырла ярса хӑватлатнӑ пулсан этикетка ҫинче «вино» сӑмаха усӑ курма юрамасть. Кун пек шӗвексен савӑчӗ ҫине вырӑсла «не является вином» текен хут ҫыпӑҫтармалла. Вӗсен вара иҫӗм ҫырлинчен тунӑ тутлӑ эрехсемпе пӗр сентре ҫинче тӑмалла мар. Унсӑр пуҫне вӗсене вырнаҫтарнӑ чӳлӗксем ҫинче е айӗнче иҫӗм ҫырли эрехӗ маррине кӑтартакан паллӑсем пулмалла. Ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ача пӑхнӑшӑн паракан пособин чи пӗчӗк виҫине пысӑклатма сӗннӗччӗ. Патшалӑх Думинче кун пирки юлашки виҫҫӗмӗш вулавра саккун йышӑннӑ. Улшӑнусем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗҫ. Малтан пӗрремӗш ачашӑн сахалтарах, иккӗмӗш е ытларах ҫуратсан пысӑкрах пособи илнӗ. Кӑҫал чи пӗчӗк виҫе пӗрремӗш ачашӑн 3300 тенкӗ, иккӗмӗш тата ыттисемшӗн 6700 тенкӗ панӑ. Малалла кунашкал тек уйӑрмӗҫ. Пӗрремӗш е иккӗмӗш, миҫемӗш ача пулнине пӑхмасӑрах кашниншӗнех 6752 тенкӗ парӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.